Чиэһин этиэхпит, сылаас буолар дуу, сылаас буолах дуу. Үлэ күөстүү оргуйа турар. Кыратык уларытыы киллэрдибит. Олох күүскэ тэһиннэ да? Дальше. Көрөхүп лайк. Чэ, короче, билигин бу аҕыс да тоҕустаах диэн оҥорон эрэбит, хап. Манна кэлбитим баша эмиэ суперпрофессионаллар бааллар эбит, хатыыр дьоннор. Онуттан үчүгэйдик оттон этэргэ дылы хахалар улаханнык бэт былдьаспакка ортотун буламмыт сүбэлэстибит. Холобура, уол эмиэ ким диэҥиний? Аа, уол эмиэ миниэтин эттэ. Мен эмиэ иһиттим. Холобура, иккиэн холбооммут вообще крутой система отопления блин оҥороппут. Бүгүн бүгүн күммүт араата туох тиийбэтин туох тиийэрин быһаарыахпыт батта. Холобура, бу видеоны туохха уһулабыт идэ. Биир элбэхтэр ба. Билин сантехниктарын бары мощныйдаалан бар сылдьаллар. То что хыналаах пайда оҥороллор холобура. Ити Бэс көлгө 130 тыһынча просто отоплениены оҥороллор этэ. Биир диэни. Это за работу. Ага. Холобура онно курдук сыананы көтөҕө сылдьыбыттар сантехниктэр хап. Дьигинэн холобура мин миэхэ чэпчэки буолла мин көрөрбөр холобура уруккаттан сантехнигын оҥорор киһи. Точканан ааҕыллар. Обычно точканан ааҕыллар ба холобура. Ону холобура блин онтон осанан аһары тыһыаны үрдээн материал дыһыана түрдэ аллаа диэбит блин бу сантехникам үрдээбит радиатордар үрдээн быраһадылар ол иһин били боростой дьонун туох була Ыксааннар бээлэрин оҥостуохтарын баҕараллар. Ону интернеккэ маннык килиэйдииллэрэ улаханы көстүбэтэ. Иһин бааллар, булаһаталаха баар баа. Биһи онно хахалыы махалыы барытын көрдөрүөт. Боростой хоскурааппыт. Бу же мин бу подачаны пайкалаатым тимиринэн хайабакка. Бу буллаана гаражка бу биир өттө туохха барар, ити крыло бар, биир өттө биир крыло бар. Бу төрдүнэн халан переходтан аалыбыт. Бу эмиэ төрдүнэн переходтанныбыт. Билигин бу маны эмиэ маннык ылан бу переходтуубут мин төрдүннээх хатаххаргын. Төрдүннээҕинэн биһи дьиэбитигэр тахсабыт бу гаражтан. Манна хараабы краннаайыхпыт. Дальше көрөн иһиэххит. Чэ бүттэ. Коллектор на этот готов. Маны булан тү. Маны булан маннык көрөр көрөр гынабыт. Көрөргүтүн курдук туох да специальный суох. Барыта боростуой. Өтүүк. Там болгарка была болгарка, болгарка хоккулаан ручной эрбиинэн эрбиин. Улахан күлүс бар була улахан күлүс. Это төһөн элбэх инструмент бар, чонон шеба, конечно. Но там не у всех есть хәтта маннык элбэх инструмент. Олору миэхэ барым бар, но бригадам билиһидир. Блин, в данное время мен бартын боростуйдук көдүрүм. Киһи боростуйдук дааны боростуй инструменин оҥорон таһарар. Тэһэригирдик уолаттар баһаарсаннар тугар шубаан тукуйдаатылар быһылаах экономиялаатым быһылаах дии саныыбын хаддара экономиялаабыт киһи тутан турабын хас аха хасын күстээх үлэ арааһа өйүн эмиэ быһылаах тоқсанан күстээх үлэ махтал Бүгүн туох буоллаҕа дии, ознакомительный. Били аас обычно объекка тиийдэххинэ тиийэрэ тиийбэтэ көстөн кэлэр холобура. Холобура улаана бүгүн оттон элбэх тиийбэт баар. Оттон тиийбитим эмиэ биир хатыыр уол баар эбит, одноклассника. Ону кинилиин сүбэлэһэммит давай кыратык уларытыы киллэрдибит. Онтон мин санаабар үчүгэй уларытыы киллэрдибит. Ол күтүөтүм одноклассникын кытта. Оттон эмиэ бэйэтэ сатыыр уол. Но кини минустарын мин соттум, мин минустарбын кини сотто. Ол иһин үчүгэй бааттык хасын команда курдук үлэлээммит. Оҥоруохпут дии саныыбын. Дьэ мини-базабытыгар кэллибит. Весталлыбыт. Крепление радиатора, переход. Тэбиттэ, маналаатта. Туохпут маннык курдук буолуо. Котелбут кэннэ просто байпас иин оҥорбоппут. Потому что насоһу иһин биир котел үлэлээбэт. Зачем байпас? Ол насоһу арааран баран байпаһын үлэлэтэн не канает. Просто прямойдуу түргэнник маннык оҥорон. Онно былааны холоро насос барда. Бу туохтаах фильтр грубая очистка. Бу мин үөрэтээри хайаҕаппын сөп. Олох хатаабат дьоннорго көрдөрөбүн холобура. Бу туохпут насоспут ол өттүгэр ыйан турар холобура. Бу обратка киирдэ, подальше таҕыста. Гребенка бу, допустим, Манан туруоҕа, маннык. Билин өттө көрдөрөн иһиэҕим. Бу буллаҕына бу бу өттүгэр радиаторга барда, бу өттө буллаҕына ол өттүгэр олоро барыаҕа. Бу олорор бол холобура представлениета вообще суох. Ол иһин оттон көмөлөһө сылдьабыт. Чөтө курдук. Манан хараз бу группа безопасности максимально чугас буолуон надо. Манан кран, кран турумуон надо. После группы безопасности уже манан кран буолуон надо. Билбэттэн хабай иһин сөп, котел давлениелаан оттон куһаан эстэн хаалын да сөп курдук. Ол группа безопасности непосредственно котел турар. Он желательно, это мин кранныам, уонна кранын уһулан биһиэхэ надо было потом биле тугун тутааҕын, чтобы хаппаттарын гына. Улартар бириэмэлэригэр группа безопасности. Онтон да килэйди-килэйди баран иһээн диэбит курдук. Төһөнөн улахан турбаччанан өр хаоспайкалык наада. Төһөнөн кыраччанан түргэн диэбит курдук. Бу буллаана 32 аҕыстаах. 32 8 насос. Бу насос барын диэбитин тардар буолар. Бэлитинэ примерно төһө киирэрин. Олору бу манна көрөҕүн ба? Туохта олору батсы курдук. То холура Олор үчүгэй сантехниктар эмиэ бааллар ба онон эрэ дьарыгырар, онон эрэ аһыыр. Ол оннук дьоннор наһааттан миин ылан көмөн биһимин. Мин ону эһэтин тэтэннээтэххиттэн средний сантехник буламмын. Но билэбин основной манны көрдөрдөхтүнэ баас даже персонал да манны көрдөрөн схематын көрдөрдөөнө ону же оҥоруохпун сөп. Но иһин бир теплый пол ыйын оҥорор хатыйыппа. Это же сложная система влади. Так, манна воздухоточктааппыт, потому что радиатордарбыт биһиэхэ халгыны таһаараллар булаады. Или воздухоточктааппыт. Түш, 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 түш. Хачы бар хымара? Чача манна. Оҥорукка. Халгынаатааны туболга оҥорон биэрэх маны. Сүйүннэр күшкенне. Оп, хода. Баяннары дьон. Кэтэһээдэр да? Ачык-ачык. Это да Ой, касание. Папа билин кэлиэ. Папа меня конем диир. Тапталлаах балтыбар оттон бу отоплениетын саайа сылдьабыт. Бүгүн гарааһы бүтэрбиккэ киэһэттэн киэһэ үлэлиир ол иһин кып-кыраны үлэлиир. Манна көшүрдүк үлэлиэхин баара буллаха бу Били маны разводкалар оҥорон биэриэххэ наада бу маннык били түөскэр оҥорон били кроссоверга оччоро оны шүт баттыын. Нагрузкалаах инник под нагрузкой ити туран көрдүм. Үчүгэй. Бу билигин буоллаҕына водоснабжениеҕа да буоллун, отоплениеҕа да буоллун тэн расширители атыылыыр буолбуттар үксүтүн. Маннык отдельно уже киһи нэһиилэ булар. Ата нэһиилэ була да буларын булаан гынан баран уже аҕайах оҕус. Үксэ манныктар атылыр буолбуттар. Эмиэ барар бу ис туга балтараалаах примерно. Гарааһы бүтэрдибит. Түөрт радиатор туруордубут, коллекторнай туруордубут, распределительный. Баран көрөх. Манна гаражка икки өттүр, икки веткалаатыбыт хап. Маннык барда. Хүрбе бестаах турба хап оҥоруо. 32 зачем лишний раз баранан икки радиатор айы 32 турбаны ыытар санаа хоох. Ол иһин сүрбэ бестаах нут. Сип панель гараж. Алты да тоҕустаах диэбитин дии. Хас уопсай радиатор баар 12-лээхтэр тураллар да уоннаахтар. Уоннаахтар төрт штука турар. Бу биһиэхэ обратка сылдьар. Бу биир ветка онно барда. Ол подача киэн эмиэ манна кэлэн онно барда. Биир подача онно барда, бу обратка онно барда. Короче, маннык барда распределяющий Бу билигин дьиэбитигэр барыаҕа. Ол онно ол. Группа безопасности кэнниттэн биирдэ кран туруон наада. А то били билбэккэлэр ламанан саба эһэллэр. Бу срабатывайдаакка хаалар. То есть бу улаан туох короче. Шидерлер кэп. Давление тахсар түгэнигэр бу мантын быыһыыр булар. Бу холобура бу анара өттүөр барда. Анара веткатыгар бу улла итиннэ барда кэнниэр көрдөрөр ити. Аха. Обратка на подачаны барда. Икки веткалаах. Бу улааны дьиэҕэ барыаҕа дальше маннык токуруйан. Дьиэҕэ төрдүннээх турба бары уонна биэһиннээх эмиэ маннык курдук коллектор оҥоруохпут. Үөһэ этээскэ таххар, аллараа этээскэ түһэр. Это барар уонна теплый полга. Үс туохтаах буолуотан выходтаах. Уонна теплый полтан же спутникка диэн быһаарыммыппыт. Септик спутнигер ол теплый пол коллектортан барыа. Бүттэ. Ону дальше көрдөрүөхпүт. Мин Алексей Михайлович Татаринаппын. Мин уолум оттон манна Геннадий манна маастардыы сылдьар. Бу дьиэ буоллаҕына аҕыста тоҕустаах, икки этээстээх дьиэ. Туга бетон, туга акылаата буоллаҕына ленточнай арматуралаах бетон. Туга бу стяжка оҥорбуппут. Муостата утепленный туох диэн этэй. Теплый пол. Уонна бу профилированный бруһунан тутулунна дьиэ барыта. Иккис этээһигэ тиийэ. Бастакы иккис этээһэ барыта бүттэ. Уонна түннүктэрэ буоллаҕына уопсайыттан тоҕус түннүктээх. Бу зал уонна кухня барыта бииргэ силбэһэн турар. Бу кухнята буоллаҕына бу көрдөрөөрү кухнята ити улахан түннүктээх, балконнай ааннаах. Ааннар иһин барыта тутуллар, түннүктэр барыта тутуллар. Билигин буоллаҕына бу уотун күүһүн оҥоро сылдьаллар. Аны систиэмэтин бу күннэргэ оҥороллор. Туох гааһын турбата уже барыта тардылынна. Онон үлэ күөстүү оргуйа турар. Бүгүн радиатордарбытын ыйыахпыт дьиэҕэ. Распределение радиаторов оҥоруохпут, креплениелары эргиччи аһыйыахпыт. Онон на сегодня хватит. Это простой радиатор, тропик. Наверное, сыаннаах им бута. Бастакы этээскэ хас штуканы туруорарбытын онно эмиэ барын көрдөрүөхпүт. Иккис этээскэ уонна хаһар. Чиэһин этиэхпит, сылаас буолар дуу, сылаас буолах дуу. Иккис этээскэттэн квадратный интернет бит ровно. Иккис этээс ровно квадратный. Ровно квадратный, тас квадратный. Брус тас квадратный. Холбооһун боростуой бу. Паранит. Оны маннык икки мипел. Ини холбуурга биһиэхэ наада. Боростой бу аҕыс түһэттэ түмүһэхтээх. Күлүүс. Арматуранан эмиэ оҥороҕун манна. Маннык чороохон оҥороҥҥун. То есть бу манна түбэһэн холобура. Инньэр бу кини. Онно эргитэр. Главное оннук булун наада. Бүттэ. Онтукайбытын параниты кэтэрдэбит. Дьигэ эрдэ кэтэрдэхтээтим параниты чоҕуллум. Икки киһи радиатор холбуур, биир киһи атан холбообот. То есть ким Гош чугаһар онно. Аны кына тардан туран, көрө көрөҕүн. Бастаан бастаан то есть сүрэбин. Манныкынан көрөбүн холобура. Көрдүн манныкынан манныкынан тутан лаан. Ровно ол соединение маннык тутан. Бастаан сүөрэбит, көрөр инне хөллүннэ да. Хөллүннэ дьэ. Дьэ, билигин тат. О, төптөрү хобуут. Холбонно? Үчүгэйдик ороон ортото булуктаах бу. О, ортото буотах дии. Ол иһин сүөрэбин билин иккистээн. Тэһэннэҕинэ, долгуйбакка экраны хаба тэһэннэҕинэ холобура ити соединением Улаханнык хатааһаан, онно иккистээн параниттаан баран иккистээн эрийэн. Бүттэ. Тохтонно туга суох. Тэһэннэ, онно паника тардыбакка, сылы системаны тохтоппокко. Два крана закрыл, снял, обратно закрыл. Элбэх баар радиатор холбоно оһуктаах дииллэр. Көрүөхпүт ба? Үлэлээх пламя дьиэни диэхпит. А так холбоон-холбоон кэлбиппит. Бүгүн оттон примерно 2 час үлэлээтибит, пока бүттүбүт. Бүгүн кылгастык үлэлиэхпит баһарыммыппыт. Оттон биһик радиатордары эрийтэлээтибит, бүгүҥҥү күҥҥэ холботолоотубут. Уонна бүгүн уолаттар дальше хаалыннар ыйыахтара, уонна ол комплекторын эрийтэлээтибит. Туохха радиаторга. То есть холбоон баран комплекторын барытын эрийтэлээтибит. Таһырдьанан примерно уонча метра, 9 метра барар. Ону утепляйся гыныа. Самый часто задаваемый вопрос. Гарааһым бачча метра ыраах турар, 10 метр ыраах турар, ону хайдах гынабын дииллэр. Оттон биһи 10 метра билигин бу таһырдьанан бардыбыт. А там дальше уже посмотрим. Ылытан бараммытыттан. Дальше көрөхпүт булар. Билин бу биһи кистаска турабыт. Иккис тааһы биһиги Хүрбэ радиаторынан стекловолокнонан ыытыахпыт сар. Дьэ, токуруйан-макырыйан биэрэрэ буолуо. Запускайдыыр бириэмэбитир үчүгэйдик пушканан сылыппатах буоллахтарына иһэр. Бу мин барбыппар уолаттар бэйэлэрин оҥорбуттара, оттон манна өйдөнөр. Ото көрүөхпүт, көрүөхпүт, билигин аллараа түһэбит. Так, теплый полбут түөрт веткалаах булар. Түөрт турба барбыт, түөрт подача, түөрт обратка. Бэһис туохпут буоллаҕына веткабыт буоллаҕына спутник буолар диэбиппит. Уонна бу манна бу үлэлии дьалар онон оттон бырастыгынан за беспорядок. Бу холобура гаражтан кэллэ. Икки турба төрдүннээх. Гараж коллекторыттан төрдүнээнэн кэлбиппит. Онон манна биһиги обраткабытын оҥоруохпут. Оттон мин буоллана туох Россия заслуженный учителабын. Но бу инбэлиит оҕолору кытта үлэлиибин, тренердиибин. Онно бу биир кыыһым баран, мастер кыыһым баран бастаата Кириллов Света диэн Кубок России чемпионнаатыбыт улахан дьоҥҥо. Онон буоллаана билигин дальше атын күрэхтэһиилэргэ уже кэлэммитин бэлэмнэнэ сылдьабыт. Табылыннахпытына первенство мира барыахпыт. Пауэрлифтинг ити доруобуйаларынан хааччахтаммыт оҕолорго кэлээскэннэн педагогическай оҕолорго. Кубок России туохха буолла? Крым куоракка. Город Евпаторий диэн бар. Онно буолан ааста. Онно бүтүн Россия араас муннугуттан кэлэннэр кытыннылар элбэх киһи. Вот онно бу Саха сириттэн аҕыйах буолан барбыт. Онно мин кыыһым бастаата. Былырыын онно баран ити кыыһым баран тугу толорбута. Международный мастер нормативын толорон кэлбит. Онон кини бэйэтин саастаахтарыгар Россияҕа уже төрдүс төгүлүн бастаата. Манна уолбар оттон дьиэ тутуһа дьон бу. Үчүгэйдик тутуллан эрэр дьиэ ылаас. Онон билигин ылааһы биэрдэхпитинэ өссө үчүгэй буолуо диэн. Оннук дьэ этэгэ дылы финалыгар тиийэн эрэбит диэххэ сөп. Сразу бортарыттарыңа хатты би би гыма кыттаннык. Сразу ту. Би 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 батарея. Оны кым лотте. Итини көрүн. Итини онна буна. Бу мин ханаа туга. Ас кытылы би би кайырыты. Атын тоққа объекка. Бачча элбэх киибиди батареяны көрөн турурду. Дьэ бүттэ. Атии курдук. Кауза гар болу. Ох, инне татара. Күнү наада dedi. Туга алын Ити буолбакка туох наада. Бу мэттэ утара эрилле. Она ханкебис аманда. Били ите бар. Бина хактаата була. Бакууртана була. Ама мохтолана бери. Ара муша гаян бар. Мен манна эритилен эритилен бүтүннэ оҥорбуппун. Итини баты фисюрда уна туохха телевидение кэллэрэ. Аһара телевидение. Ой болта. Где-то халтача. Барсыгар кэллэ бастета. Ало, краны хаптаххана файл. Саптым, саптым. О, хаптаххана циркуляция барбат. Отой ону истим краны бэри киин. Автоном да. Батарея келинде. Батарея келин. Барбат. Туга барбат это? Тихырман. А? Тихырман. Күүскэ тэннэ да. Тэннэ. Олох күүскэ да. Карты капайда. Ото тоҕототуна. Ол капайда да. Отой биэр аттыттарга барар буолла. О. Тоҕо автоном да буолла. О, тихырман дебиэне ол тупут ол нөҥөн циркуляцияларыгар ол нөҥө Онду ботара да ие. Ону ону. Барды бүтэ ахан иһэрди. Эй, итинник оҕора бискеккиттиэ. Олох күүскэ тэннэ да. Бу. Итинник буолбат. Анна тэннэ! Анна! Алын маны этте. Бүгүн дьэ бу уолаттар кэлэннэр, газовиктар кэлэннэр уонна слесарьтэр эҥин кэлэннэр дьэ бу үлэ буолбатта. Үлэ былаана маннай котельный, гараж котельный холбонон баран бастакы этээс ыытылынна уонна иккис этээс ыытылынна. Ону кыра кыра уугу чалыйбытын начаас өр гымматылар, барытын көннөрдүлэр. Икки этээстээх дьиэ итиитэ барда, сылыйыы барда, үөрүү-көтүү буолла, гаас холбонно. Бу дьиэ хаһаайына бу. Бу бу үлэһиттэр бу тураллар бу. Ити үлэлээн кулуоста. Онон барыларыгар махтал диэххэ наада. Так, биэм бир квадраттаах бу гараж биһиэхэ. Биэм бир квадраттаах гаражка биһиги түрдүн секция туруордубут. Китайский. Оннук маннык туох бута, крутой бута. Тропик диэннэр это буолла диэн. Сөп. Онно буллаана турбалара хөрбө биэстээх, икки ветканан барар маннык коллектортан. Иккилии туохтаах радиатордаах. Икки өттүгэр холобура хүрбэлээх, хүрбэ биэстээх турбанан бу гаражпытыгар барда, иккилии радиаторга. Уонна бу төрдүн төрдүннэҕинэн туохха таҕыстыбыт. Сразу с коллектор холор бу коллектор биэһиннээхтэн сразу переход переходниктанан төрдүннээх таҕыстыбыт бу. Аннара подача түөрэмиэ оннук биэһиннээхтэн эмиэ переходниктанан төрдүннэҕин дьиэҕэ таҕыста. Дьиэбит таҕыста тоҕустаах, икки этээстээх, хаста эрэ эппитим буолуо дии видео. Өссө биирдэ бу полезный именно информацияны этэ сатыыбын сөп. Онно бу хүрбэ биэстээх турба улаана туох топпут бля водопровод, то есть холодное водоснабжение Анрадиға барыга. Уонна Анрадиға же кемике олоттун водонагревателini хайаттан. Но это не важно пока в данное время. Бу кэлин кистэтибит бу коллекторный. Бу биэһиннээх турба кэллэ. Түрдүннээх бу кэллэ. Бу биэһиннээх переходниктан коллектор болла бу биэһиннээх битсэ. Бу биэһиннээх же биһэ бу тройниктарынан, туохтарынан бу 32-лээҕинэн бу туохха кэллибит. Теплый полка. Икки хүрбэ биэстээх турба подача обратка туохха тааста. Второй этаж. Бу икки турба аллара этажка барда. Тихильман диэни набирайдарын эрэ иккис этаж, онно бастакы этаж система Тихильмана диэн ааттыыллар. Интернетке шубаты көрдөрөллөрүн араас өйдүүр. Бу теплый полтан же бу туохпут спутник Питер барда бу эргиллэр. Пока арыйар запуск түриттэр. Бу таһырдьа хайаатахтарына утепляйсы гынан хайаан бараннар биирдэ запустуохтара. А так блин бу теплый поллар барта запустунан тураллар. Дьэ доҕоттор, отоплениебытын тардан бүтэрбиппит. Бары көмөлөөн Николай Андреевич во главе табаарыстар, атастар, доҕоттор көмөлөһөннөр 120 тыһыынча харчы бараабатыбыт. Барыта тардыллан бүттэ бу көрөргүт курдук. Биир киһи дьиэ туттарыгар застройщиктан тутулуктаах эбит. Холобура, застройщик элбэх, билбэт киһиэхэ эмиэ түбэһиэххэ сөп. Төһө да застройщик опыттааҕын иһин биригэдьиир опыта суох буолуон сөп. Дии? Онон уонна расчет. Главное расчет. Холобура, киһи бүгүҥҥү үйэҕэ экономиялыы сатыыр. Ол экономиялыы сатаан биир вплоть до копейки ааҕар барда. Онно үчүгдүк опыттаах эрэ киһи ааҕан биэрэр. Биһи холобура Коля ааҕан биэрбитэ барда. Онон все как надо. Бу мин бастакы видеом. Баҕараттан кимээмэт полезнай буолбутум буолуо. Оттон өрүү наар эриэн ыытылһаллар. Били хайдах системаны оҥорорго, хайдах диэн тутарга иһин. Бары иһин бир били бригадаларга, компанияларга хакастаабаттар буолла дии. Сорохтор били хаччылара баҕар тиийбэт буолан бээлэр оҥостаатыыллар или сорох дьоннор бээлэр оҥороллорун сөбүлүүллэр ол иһин. Оннук дьоннорго аналлаах видео буолла дии. Аһаран крутой профессиональный иһин буотах. Бу простойдук киһи маннык холобура оҥостуон сөп диэн көрдөрдүм бу, бу видеоҕа көрдөрө сатаатым эһэ. Оннуттан Хайан сөбүлээбит улахатына подпискаланын, лайктаан, репост дииллэр да. Аныскыттан учаана өссө элбэх полезный видеолар тахсыахтара. Ол иһин оттон дьиэлэр да дьиэ да тутуутугар фундамент оҥорооһунугар, стяжка да оҥорооһунугар, благоустройство да оҥорооһунугар оттон көмөлөһүөхпүт.